Tallinna vanalinna külje all leidub põnevaid vanu käike, mis on olnud kasutusel ka varjenditena. Aga kuhu iga päev sisse ei pääse? Teeme tiiru neile peale ja vaatame, mis seisukorras need on. Paksu Margareeta kõrval asub üks varjendites, mis on välja ehitatud nõukaajal ja kuhu me täna proovime ka sisse saada. Tere, Harri, teie käes on nüüd selle punkti võtmed siin. Saame sisse. Kindlasti. Alguses on siin natukene pime, aga ma lähen enne teid ette ja lülitan sisse voolu. Punkeri nime kandev nõukaaegne varjend on olnud varasemalt linna poolt välja üüritud ürituste ruumina, kus noored on saanud rahulikult kontserte ja pidusid korraldada. Seoses nüüd selle koroonaga muidugi on nüüd hetkel meil ei ole olnud väga palju tahtjat selle üürimiseks. Ka turist on väga vähe. Ja hetkel meil on ta uuesti on nii-öelda pakkumises, et me annaksime ta uuesti kellegile siis üürile. Tänu sellele, et punkeris on elu sees hoitud, on seal olemas ka kõik varjendiks vajalikud tingimused. Vesi, elekter, korralik ventilatsioon ja rauduksed. See on hetkel kinni pandud, aga siit on eraldi ja on nii-öelda väljapääs, mis läheb siis nii-öelda mäe peale. Et tavaliselt nendel varjenditel alati oli kaks väljapääsu, et juhul kui üks väljapääs kinni läks, siis teisest väljapääsus pääses välja. Ma arvan, et juhul kui meil juhtuks midagi sellist tõsist, et tuleks inimesi majutada, noh tõenäoliselt see läheks täis, sest varjendid ju sisuliselt ei ole. Skoone bastioni all ootab meid aga ees üks eelmise Eesti Vabariigi erakordsemaid varjendi ehitisi. Teise maailmasõja algul välja ehitatud varjend pidi pakkuma kaitset Pagari tänaval paikneva kaitseministeeriumi töötajatele eeskätt sõjaväejuhtkonnale. Siit siis oleks toimunud tegelikult sõjaolukorras Eesti Vabariigi sõjaväe juhtimine, et sõjaministeeriumi töötajad ja siis eeskätt sõjaväe operatiivstaap pidid siia kolima. Erinevalt teisest kohast siin nüüd valgust ei ole. Et siin me peaksime nüüd, kellel on taskulambid või mobiilid, et me peaksime panema valguse peale ja siis korraks siin võib käia ja vaadata. Siin on nüüd muidugi, nagu näha, ta ise näete, et siin on järjekordselt vandaalid sees käinud. Aga teiselt poolt me oleme siin lastunud neid ruume koristada ja hetkel me otsime nendele ruumidele ka mõistliku kasutust. Ja on ka vägagi võimalik, et me hetkel mingit hetkel ka selle mõistliku kasutuse nendele ruumidele leiame. Õhust on tunda, et selles varjendis ei ole korralikku ventilatsiooni. Samuti on katkenud vee- ja elektriühendus. Siin nüüd need tagavara väljapääsud on kõik sellised, need tuleb kõik korrastada, et noh, nagu te näete, et siin on tööd on ikka väga palju. Nõukaajal oli varjend aktiivses kasutuses ja kuulus nii-öelda ülisalajaste objektide hulka. Eesti taasiseseisvumisel jäid aga ruumid unarusse. Ta on tõesti päris võimas raudbetoon ehitise. Lageda paksus on seal 1,5 meetrit raudbetooni. Ja mille peale tulevad siis veel täiendavad kaitsekihid paekivist ja mullast umbes 6-7 meetrit. Järgmine objekt ootab meid otse Pika Hermanni torni all. Tegu on nii nimetatud Türgi tiiva bastioni käiguga, mis kulgeb sügavale maa alla. Vaheuksest me aga läbi ei pääse. Ei, vist ei liigu, jah. Kuule, aga kui mitme mehega proovida, ta vahepeal nagu tundus, et ta liiguks. Kuule, tulen ka, proovime. Tead, ei, ta on ikka täitsa kinni minu arust. Täitsa kinni, jah? No võib proovida muidugi. Okei, proovime. Üks meet. See on siis bastioni käik, mis on nii-öelda siis kohandatud varjendiks. Ta on kohandatud varjendiks, jah, see käik 30. aastate lõpus ja see, et isegi nii väikseid ja lühikesi käike varjenditeks tehti, et see näitab, kui suur tegelikult see vajadus nende varjumiskohtade järgi enne teist maailmasõda oli. Et lihtsalt vanad rootsiaegsed käigud olidki enam vähem üks kõige paremaid kohti, mida kasutada nende varjenditena või mida saab kiiresti, ütleme, varjendina kasutusele võtta. Sisse pääs tänavas kõige tuntumasse bastioni käiku ootab meid Lindamäel. Uks viib ülipikkadesse kaitsekäikudesse Rootsi ja Ingeri bastioni all, mis eelmise vabariigi ajal ka varjendiks kohandati. Nii, aga siis see on olnud kunagi kasutusel varjendina. Jaa, no ütleme, see osa tegelikult on nii-öelda nagu Rootsi ajal ehitetud, siis kui ei ehitetud ta mitte niivõrd, noh, mis on tööldi päris nagu varjendina, vaid siin oli see galerii, kust kaudu siis jah, sõdurid said liikuda. Nii et vaenlane näinud ja siit nad said siis ka vaenlast omakorda ikkagi jälgida ja siis tuvastada nende käikude kahtu. Aga siit algas siis nõukogude aegne
siit on kinni müüritud minu teada üldse, aga siit algas siis nõukogude aegne siis juba varjend ja siit väidetavalt siis tulid ka alati need miilitsaüksused sisse 80 aastate lõpus, kes siin siis neid punkareid kimbutasid, kes elasid natukene sealt aega edasi. Et see oli veel selline varjendite aeg, kui siin oli mugavused, siin oli selles mõttes mugavused, et siin oli ju see sooja trass, kes läbi, siin oli soe, siin oli elekter, noh, nagu praegu, aga ja vesi ja WC, need peaaegu kõik mugavused. Teise maailmasõja Tallinna märtsipommitamise ajal leidis Ingeri bastioni käikudes peavarju üle 1000 inimese. Täna on käigud osa Kikendi kööki muuseumi alas, kus on näha ka nõukaaegse tuumavariendi sisustust. Kahjuks see alarmi tekitamise ei tööta meil enam, et siin on siis see õhuvarustuse teema. Siis söö filter ja noh, midagi, ega ta ei ole nagu konditsioonis, töökonditsioonis, et kui nüüd tuleks. Noh, praegu on ikkagi see, et tavapommitamise vastu ma arvan, et siin on päris hea olla. Lõpuks aga jõuame meiegi varuväljapääsu juurde Ingeri bastioni all, kus valgus pimeduse üle võitu saab.